Räägitakse, et poliitikutele makstakse võib-olla altkäemaksu. Kõik poliitikud on ära ostetavad, seetõttu nad teevad ka oma rahastajatele kasulikke otsuseid. Ja samalt, kuidas nüüd see võiks inimestele kasulik olla? Inimene võiks mõtelda, et no see tegelikult ikkagi nii ei ole. Et mõtleme niimoodi, et ka inimesed, maksumaksjad, maksavad ju poliitikutele iga päev oma maksudest palka, aga ei ole siia nii vastu saanud mitte mingisugust teenetega muud kasu. Järelikult raha poliitikuid ju ei mõjuta ja neid ka tegutsema ei pane.